Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no yog ib hnub zoo uas kuv yuav los qhib ib tug tshuaj ntawm no rau peb txhua leej txhua tus saum huab saum cua no tau siv na. Yog hais tias tus ho paub lawm los thov zam txim ntau thiab, ho tus ho tsis tau paub no los ho los peb ho los siv ua ke yom. Tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug tshuaj zoo, zoo mob kab phob los yog hais tias zoo mob ncauj plab uas nws ntxeev mus ua maj lees na. Peb Hmoob hais li ntawd thiab uas yog nws yuav mob ua qog noj ntshav nyob rau hauv uas yus lub ncauj plab na. Ces tus tshuaj no yog hais tias lub sij hawm koj mob plab los yog koj lub ncauj plab nws mob li ntawd no ces koj muab coj mus koj de peb lub ntsis no yom. Koj de kiag peb lub ntsis no coj pes rhaub haus los yog de nyom nplooj no los tau ib yam nkaus. Coj mus rhaub haus na, rhaub haus ces nws muaj tso qaub qaub xwb. Tus ntoo no peb hu ua ntoo looj tuaj kaus no na. Tsis paub tias lwm tus seb lawv yuav hu li cas yom. Ces peb hu li ntawd na. Ces yog leej twg ho muaj mob no los ho coj mus siv yom. Vim rau qhov hais tias tau kuv ho tau qhia rau nej thiab los vim rau qhov yav tag los kuv kheev mob li ntawd yom. Mob li ntawd ces kuv siv zoo lawm kuv mus fiv lawv yog 1 lab 2 na. 1 lab 2 coj los kho kuv zoo kuv tus kheej zoo lawm. Ces yog li ntawd hnub no kuv thiaj li coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus tau siv. Yog hais tias leej twg ho paub lawm no los ho thov zam txim ntau ntau thiab yom, kuv yuav qhia rau cov uas tsis tau paub coj mus siv na. Yog hais tias lub sij hawm koj mob ntawd no ces koj de ib yam li puag ta kuv qhia ntawd, de peb lub ntsis coj mus rhaub haus ces zoo thiab. Ho yam thib ob ntawd los nws kuj ho zoo ib qho xws li koj mob rwj rau ntawm koj tej qhov tso vos los rau qhov twg los kuj xij yom. Koj de cov nplooj no coj mus tsoo xwv sov so coj los qhwv nyob rau hauv koj lub rwj ntawd na yom. Coj los qhwv rau koj lub rwj ntawd ces nws yuav ua rau koj lub rwj ntawd xam los yog ua rau koj lub rwj ntawd tuag mus, ua rau koj qhov nqaij ntawd dawb tuag ntxhais mus, ces nws yuav ua rau koj zoo tuaj na. Ces kuv zoo siab thiab kuv thiaj li xav muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus, vim rau qhov hais tias kuv siv zoo lawm no mas kuv thiaj coj los qhia rau nej. Thiab tsis tag li ntawd kuv kuj thov ib los rau nej txhua leej txhua tus. Kuv kuj tsis tau hais 100% rau nej hais tias txhua leej txhua tus siv yuav tsum zoo yom. Peb ua neeg nyob no mas qee leej qee tus los yog hais tias muaj qee leej na yom, roj ntsha sib txawv na yom, mas tej zaum nws siv lawm los kuj pab tau, tej tug nws kuj siv pab tsis tau nws no los tej zaum nws roj ntsha tsis thwj kuj thiaj li yuav tsis zoo thiab na yom. Mas kuv thov zam txim ntau muaj qee leej qee tus na, yog hais tias nej siv tsis zoo no los ho thov zam txim ntau thiab yom, tej zaum nej roj ntsha kuj ho yuav tsis ntxim. Tiam sis xam lav ntawm kuv mas ntxim na, ntxim thiab kuv ob hnub tag los no kuv kuj muaj ib tug muam nws mob mob thiab yom. Nws mob ces kuv kuj de mus rau nws haus, rhaub haus los nws kuj pab tau nws thiab yom. Kuv nyuam qhuav de cov ntsis nyuam qhuav zoo li no xwb na, nyuam qhuav pib tuaj li no xwb, nyuam qhuav tau thaj tsam li yog ib tag hli no xwb yom. Mas nws haus nws kuj pab tau rau nws zoo thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li ntseeg tau hais tias tus tshuaj no kuj pab tau peb zoo lawm. Kuv thiaj li yuav muab lub sij hawm no coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus tau coj mus siv kawm ua tshuaj coj mus siv yog lub sij hawm yus kawg kev los yog hais tias yus mus kho tom hoo maum los sis yog tom luag tej tshuaj loos tsis zoo lawm na yom. Mas peb ho los siv tshuaj ntsuab thiab seb ho puas yuav pab tau rau yus tus kheej tus mob zoo mus. Yog li ntawd kuv zoo siab thiab kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los koom kuv los kuv qhia tus tshuaj no rau nej txhua leej txhua tus coj mus siv, coj mus sim, coj mus siv thiab seb yom puas yuav zoo puas yuav pab tau rau nej. Yog hais tias tus tshuaj no na yom, nws nyob rau cov chaw tsis tshua zoo heev ces nws yuav qis qis taub li no na. Ho yog hais tias nws ho zoo zoo no ces tej zaum nws yuav siab tshaj no thiab yom. Ho yog thaum lub sij hawm nws tawg paj txi txiv lawm ces nws yuav zoo li tsob ntawm no yom. Nws yuav tawg paj txi txiv zoo li no na. Nws yuav zoo li no yom. Nws yuav tawg paj txi txiv zoo li no. Nws tej no ces nws yuav ua tuaj kaus li no na yom, ces koj coj mus pov rau ntawm tej ces nws yuav tuaj mus li li os. Nws yuav tuaj zoo ib yam li cov no ntag na. Ces yog leej twg ho muaj mob nyob rau hauv yus lub nrog cev, nws yuav ntxeev mus ua mab lees tej ntawd no los ho muab sim coj mus rhaub haus yom, coj mus rhaub haus seb ho puas yuav pab tau rau nej na. Ua tsaug ntau ntau nej txhua leej txhua tus los koom kuv thiab yom.